Massani, ma oggi si mangia! Oggi si mangia, voglio. Pronto? Pronto, buonasera, sono Mastaniel, c'è sta Austina. No, non ci sta. Ah, voi che siete la moglie? No, io sono la figlia. Ah, quando la tiene, per 19. E Eh, ce la pensavo. Ne. Siete una cosa, sono Mastaniel, no? Visto che sto con cambia nei vostri paraggi, visto che mi scarica sta roba, tu non sai niente. No, non so niente. Ah, e allora Ma vuoi- direttamente, va buona. No, aspetta un attimo, vorrei... No, buonasera. Attacca! Chiamala una volta sta scostumata! Sta grande fatente! Ora dici che attaccano il telefono, ehi ma cazzo, chiama che sta già su bancone. Ma sta arrivando a mangiare, sta scostumata! Ah, sta mangiando. Sta gioventù non dà rispetto! Pronto? Ma come ti permette di attaccare il telefono bacio a Mastaniel? Ma che stiano l'educazione che ti hanno dato? Ma chi è? Che hai fatto che la mattina alla sera sono gente come te che stanno qua nell'Italia! Ma chi è? Sono Massarella da fare lavoro a casa tua! Ti sto dicendo, segna in un momento sta roba! Secondo me lei ha sbagliato un numero. Piccerene, vuole mamma sta Austina, se tu sei la figlia, piglia carta e penna e segna sta roba. E la prossima volta non attacco il telefono che sei una grande scostumata. No, io parlo con padre stasera, non ti preoccupare! Che Segna sta roba, poi quando padre ce lo dai! Ah, tieni una penna e una poche carte! Pronto! A dopo! Pronto, buonasera. Pronto, buonasera! Sì? C'è sta Alessandro, sono Mastaniello! La signora non c'è. Ah, e voi chi siete? Come? Voi chi siete? Sono la Filippina, lei chi è? Ah, Filippina, senti, allora, tu parli italiano? Sì. Prendi carta e penna, perché c'era una ambasciata per la signora. Scusa, parla bene. Come già parla? Assani, parla. Lui parla un poco napoletano. Allora parliamo italiano, tu prendi carta e penna e debbe segnare l'ambasciata. Ambasciata. Allora, carta e penna. Sì, l'hai preso già. Scrivi, scrivi. Sì. 34. 34. A capo. Sacchetto. Come? Sacchetto. 34 sacchetto. Cemento. 34 sacchetto Cemento. cemento. Poi 8. 8 Quintale. quintale. Ren. Quintale. Ren. Come? Ren. Ren. Rena. Ren. Sì, sì, ren. Scium. Rena summa. E scium. Ren e scium. E summa. Bravo, poi abbiamo finito, scusami, Tu rendi Campusano. Un quintale Un quintale terreno. terreno. Turre, Sì. turreno. Turreno, turreno, scusami. Tu Turreno. reno. Cambusand. Cambusan. Cambusand. Cambu. Cambusand e E? e San Paolo Belsito. Come? San Paolo, San Paolo. Samballo. Ok, poi vanno una mulazza. Una mulazza, abbiamo finito. Una Mulazza. mulazza. Fallo reggere, ma stanì, non vorrei che avesse sbagliato. Aspetta, che pure lo taut qua. Vai col taut. E un Uno taut, taut, tauta. taut. Tauta. L'ultima cosa, sta segnando? Sì. Un curucù pepe. Che cosa? Uno solo, uno. Sì. Curucù. Io non lo so scrivere. Scrivi così, curucù. Curucu. Poi Alessandro Peppe, capisce. Peppe. Curucu. Curucù Peppe. E quello Alessandro capisce. Peppe. Perfetto. Allora, leggi tu. Ce leggi un attimo tutto per piacere, vediamo se hai sbagliato qualcosa. 34 sacchetto di cemento. Bravo. 8 quintale renna e summa. Bravissimo. Una quintale terreno. Turreno. Turreno. Turreno? Torreno Cambusane. Cambusand! Cambusand! Cambusand. Mannaggia. Cambusand. Bravo, vai avanti. Sambalo. Come? Sambalo. San Paolo, vai, mannaggia. Una mulazza. Bravo. Una tauta. Un taut, uno, taut. Taut, maschile, taut, taut. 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 Poi? Taut. Vabbè. Oh, e poi c'è sta un'altra cosa. Una curucu pepe. Curucu, con l'accento, curucu pepe. Curucu pepe, vabbè, mi leggo io da signora, se no quello... E poi? Ma Finito, devi leggere velocemente perché dobbiamo essere sicuri, se sbagli è un problema. Leggi subito tutto, forza! 34 sacchetto di cemento. Sì! 8 quintale rena e summa. Sì. E un quintale di tureno. Bravissimo. Cambusan Sambalo. Bravo. Una mulazza. Una taut. Una curucu pepe. Curucù! Curucù! Curucu pepe. Ah, la gente coppa U! Curucu pepe. Curucù Pepe! Ok, appena viene la signora ce li harà, va bene? Aspetta, perché non lascia la tua numero di cellulare e se no mi fai richiamare la signora? Ok, però mi devi fare una cortesia, ti lascio il numero, ma devi leggere velocemente tutto perché non sono sicuro. Forza, fammi vedere. Ehi, 30 34 sacchetto di cemento, Sì. 8 quintali rena e suma, una quintale torreno cambusan sambalo, Sì. una mulazza, una taut, una curucu pepe. Aspetta, mettici pure una chitarra. Com'è? Una chitarra, una chitarra alla fine. Ce la regaliamo. Una Chitarra. chitarra, Chitarra, la chitarra. chitarra. La chitarra che sta facendo sentire poco, Giovanni. Eh, la Aspetta, ma la faccio sentire. Vai, stai. Oh, la chitarra che che gno. Va bene? Sì, e voi che cos'è questo? La chitarra, state buono! Oh, ma guarda cosa lo sapevo! Oh.